Canaris, Canaris, nous t'avons oublié. Lorsque sur un héros le temps s'est replié, quand le sublime acteur a fait pleurer ou rire, et qu'il a dit le mot que Dieu lui donne à dire, quand, venus au hasard des révolutions, les grands hommes ont fait leurs grandes actions, qu'ils ont jeté leur lustre, étincelant ou sombre, et qui sont pas à pas redescendus dans l'ombre, leur nom s'éteint aussi. Tout est vain. Tout est vain. Et jusqu'à ce qu'un jour, le poète divin qui peut créer un monde avec une parole les prenne et leur allume au front une auréole. Nul ne se souvient d'eux. Et la foule aux 100 voix, qui rien qu'en les voyant hurler dès autrefois, hélas, si par hasard devant elle on les nomme, interroge et s'étonne et dit: quel est cet homme? Nous t'avons oublié. Ta gloire est dans la nuit. Nous faisons bien encore toujours beaucoup de bruit, mais plus de cris d'amour, plus de chants, plus de culte, plus d'acclamation pour toi dans ce tumulte. Le bourgeois ne sait plus épeler ton grand nom. Soleil qui t'est couché, tu n'as plus de même nom. Nous avons un instant crié la Grèce, Athènes, Sparte, Léonidas, Botsaris, Démosthène, Canaris, demi-dieu de gloire rayonnant. Puis, l'entracte est venu, c'est bien. Et maintenant, dans notre esprit si plein de ton apothéose, nous avons tout rayé pour écrire autre chose. Adieu, les héros grecs. Leurs lauriers sont fanés. Vers d'autres orients, nos regards sont tournés. On n'entend plus sonner ta gloire sur l'enclume de la presse, géant par qui tout feu s'allume, prodigieux cyclope à la tonnante voix, à qui plus d'un Ulysse a crevé l'œil parfois. Oh, la presse! Ouvrier qui chaque jour s'éveille et qui défait souvent ce qu'il a fait la veille, et qui défait souvent ce qu'il a fait la veille, mais qui forge du moins, de son bras souverain, à toute chose juste une armure d'airain. Nous t'avons oublié, mais à toi, que t'importe? Il te reste, ô marin, la vague qui t'emporte, ton navire, un bon vent toujours prêt à souffler, et l'étoile du soir qui te regarde aller. Il te reste l'espoir, le hasard, l'aventure, le voyage à travers une belle nature, l'éternel changement de choses et de lieux, la joyeuse arrivée et le départ joyeux, l'orgueil qu'un homme libre a de se sentir vivre dans un brick fin voilier et bien doublé de cuivre, soit qu'il ait à franchir un détroit sinueux, soit que, par un beau temps, l'océan monstrueux, qui brise quand il veut les rocs et les murailles, le berce mollement sur ses larges écailles, soit que l'orage noir, envolé dans les airs, le batte à coups pressés de son aile d'éclair. Mais il te reste, ô grec, ton ciel bleu, ta mer bleue, tes grands aigles qui font d'un coup d'aile une lieue, ton soleil toujours pur dans toutes les saisons, la sereine beauté des tièdes horizons, ta langue harmonieuse, ineffable, amollie, que le temps a mêlé aux langues d'Italie comme aux flots de Baïa, la vague de Samos, langue d'Homère où Dante a jeté quelques mots. Il te reste, trésor du grand homme candide,
ton long fusil sculpté, ton yatagan splendide, tes larges caleçons de toile, tes cafetans de velours rouge et d'or, aux coudes éclatants. Quand ton navire fuit sur les eaux écumeuses, fier de ne côtoyer que des rives fameuses, il te reste, ô mont grec, la douceur d'entrevoir tantôt un fronton blanc dans les brumes du soir, tantôt sur le sentier qui près des mers chemine, une femme de Thèbes, ou bien de Salamine, paysanne à l'œil fier, qui va vendre ses blés, et pique gravement 2 grands bœufs accouplés, assise sur un char d'homérique origine, comme l'antique Isis des bas-reliefs d'Égine.